chyeju hpe shakawn ai hku re ngu. Ga baw hpe anhte ndai lama mai sau ga kaw ka da ai hte maren, anhte gaw dinghpring ai ni rai ga ai. Masha a man kaw nna, Karai Kasang a man kaw nan, anhte gaw dinghpring ai ni re. Dai dinghpring ai chyeju hpe gara hku lu la mai ai, ngu ai lam hpe, nye a mungga matut manoi hku hkawm laika daw kaba 15 kaw mahta re nna, dai hpe anhte jawm n-gun la ga nna, najin yu ai. Anhte hku hkawm laika rai wa sai, daw kaba 14 du hkra anhte yawng chye sai i? Mawshe Hkanan mung hpe sa maram na matu, marai 12 dat ai kaw na, marai 10 gaw, Karai Kasang jaw ai lamu ga gaw kaja timung, anhte a matu n re. Marai lahkawng jaw gaw, Karai Kasang jaw ai lamu ga mai kaja ai, anhte na matu n re, ngu ai ga tsun ai dai. Rai timung, masha law malawng gaw, shiga jahten tsun ai, marai 10 tsun ai hpe madat nna, malawng gaw, e, n mai byin ai, ngu nna, ga sadi jaw ai Karai Kasang hpe mara shagun ai, woi wan ai ningbaw ningla ni hpe mara shagun ai, Karai Kasang hpe n gawn n sawn di ai a marang e, Karai Kasang gaw, nanhte gaw ngai jaw ai lamu ga de lu shang na n re, nanhte a kashu kasha ni kaw na asak 7 hte 7 jan npu na ni sha, ndai lamu ga de lu shang na re, 7 ning lahta ni yawng, ndai nam maling kaw nanhte si ngam da na re, ngu na, Karai Kasang gaw pawt ai hte dagam ai, nga i. Ya de hku hkawm laika 15 hpe hpaw na hti dat ai hte, hpa tsun ai i, nga yang, Yehova Mawshe hpe tsun ai ga rai. Bai ga, Yehova Mawshe hpe tsun wu ai gaw, Israela kashu kasha ni hpe ning ngu tsun mu, ngai nanhte hpe jaw na mung de nanhte du myit yang, ya tsun sai, Karai Kasang dagam ai, Israela amyu ni kaw na, 7 ning a lahta de yawng, ndai nam maling kaw si dan ngam da, 7 ning npu na ni, 19, 18, new generation ngu ga, ndai ni gaw da, shi jaw ai mungdan de nanhte du ai shaloi, galaw na matu, tara ni, hkungga ni hpe matut na jaw ai lam hpe mu lu. Hpa majaw Karai Kasang gaw Hkanan mung de shang na, Israela amyu sha ni a new blood ngu ga i, kashu kasha ni hpe hkan nang na tara jaw na hkungga hpe matut na kahtap jaw ai rai. Karai Kasang gaw dinghpring ai Karai Kasang re majaw, shi jaw ai lamu ga kaw ning rai na amyu ni mung dinghpring ai rai ra ai. Dinghpring na matu, ndai hkungga ni hpe galaw ra ai. Gara ahkying ten du hkra galaw ra ai. Shu mashi, shu masha prat du hkra, hkan sa hkan nang ra ai. Ya, Israela amyu sha ni kaw na, asak 7 ning npu kaw na, shanhte a kashu kasha ni, ndai lamu ga de n du ga shi ai. Shanhte a matu ningnan rai nga, mungdan ningnan, lamu ga ningnan re. E, n du shi ai kaw na, ndai mungdan de shang wa ai, ningnan de shang wa ai shaloi, hpring tsup ai, dinghpring ai chyeju lu na na matu, Karai Kasang hkan sa galaw na matu, matsun ai ga hpe daw kaba 15 hku hkawm laika wa anhte mu lu. Ya dai ni anhte nawku hpung masha ni, 1923 ngu ai shaning ningnan hte anhte gade shang wa sa na re. Dai ni dai ten du hkra, Karai Kasang a wen kawn ai npu kaw anhte asak hkrung lu ai. Mayak manghkang law law nga, machyi makaw law law nga, mahkra hpe anhte lai di lu kau sai. Ya du na ra ai shaning nnan hta mung, Karai Kasang a man hta anhte gaw dinghpring ai ni tai na matu, gara hku hkan sa galaw ra ai rai. Ya, hku hkawm laika daw kaba 15 kaw mahta nna, anhte ga baw mali hte jawm n-gun la na matu, lajin yu. Ya dai ga baw de n sa shi yang, naw Karai Kasang tsun ai ga nngai. Israela amyu sha, ndai i kashu kasha ni hpe, ngai nanhte hpe jaw na mung de, nanhte du myit yang, Du myit yang, ngu ai gaw, Myen ga hku gaw, ရောက်သောအခါ, when you arrive, English hku gaw. Du myit yang ngu ai gaw, lama du yang, ngu ai hte n bung ai yaw. Lama du yang ngu ai gaw, Myen hku gaw ရောက်ခဲ့ရင်, English hku gaw if rai nga. Ya dai ni anhte tsun chye ai ni, Karai Kasang bai akyu hpyi ai wa, Karai Kasang lama jaw taw gaw, dai ni Karai Kasang hpe kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni a asak hkrung hta, lama wa ngu ai n nga, lama wa ngu ai n nga, byin yang byin na, n byin yang n byin na ngu ai mung n nga. Karai Kasang gaw ya ndai Israela kashu kasha ni hpe du myit yang, lachyum gaw nanhte dai ni mi du nan, du na re. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang a ga sadi gaw jaw la chyalu rai nga ai. Dai ni mi anhte hkam la lu yang hkam la na n re, lama wa anhte lu la na kun i? Lama wa byin wa na kun n re? Karai Kasang jaw ai ga sadi ni mahkra gaw anhte a asak hkrung hta, anhte lu la chyalu re, lu la na chyeju ni re, ngu ai hpe tsun ai. Dai majaw, dai ni anhte Hkristan ni a asak hkrung lam hta i, n mai byin ai ngu n nga, n lu shi ai ngu mung n nga, n du shi ai ngu mung n nga, n byin shi ai, n du shi ai, n lu shi ai hta, hpa majaw, Karai Kasang a ga gaw, Karai Kasang tsun ai jaw yang jaw na, n jaw n jaw na, jaw na, lu na, du na, ngu ai de asak hkrung ai ni re. I dai majaw, anhte dai Hibru laika gaw tsun nga, anhte a myit mada ai arai ni mahkra a lam hpe anhte myit mu myit hkut ai lam, grai n mu yu shi ai arai mahkra a lam hpe tau chye ai hpe makam ngu ai ni. Israela kashu kasha ni mungdan ningnan de n kabye shi ai, kabye lu sai ngu ai hpe hkam la ai hpe makam ngu ai. Ya dai ni anhte Hkristan ni, chyeju ni law law nga ai yawng hpe n lu shi ai, rai timung, yawng hpe lu sai ngu ai makam hpe hkam la ai hpe anhte makam nga ai ni, makam nga ai. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a kashu kasha ni, anhte shakut shaja nga ai, i, anhte shaman chyeju lu na matu, i, nkau mi grai shakut ra ai, shaja ra ai nga. Dai ni anhte shaman chyeju lu na matu, anhte shakut nga ai. Shaman chyeju lu da chyalu re majaw, anhte shakut ai lam re, n bung ai. Dai ni hkye hkrang la ai chyeju ndai de sha n re. Hkye hkrang la ai lu na matu anhte shakut ai n re. Hkye hkrang la ai lu da chyalu re majaw, anhte shakut nna asak hkrung ai. Dai majaw Yaku laika gaw tsun ai asan sha hte, magam lawm ai makam ngu gaw, hkye hkrang la ai lam hpe n lu jaw ai. Tsun yu ga, dai ni anhte hkye hkrang da lu sai ngu ai chyeju hpe anhte lu chyalu re ai majaw, anhte shakut shaja ai. Karai Kasang man gaw dinghpring ra ai. Karai Kasang man gaw dinghpring ai majaw, hkye hkrang la ai chyeju hpe lu la ai n rai. Hkye hkrang la ai chyeju hpe lu da sai re majaw, Karai Kasang man gaw dinghpring ai hku asak hkrung ai. Dai majaw, anhte dai ni kamsham ai ni a asak hkrung na lam, if, in English hku, Myen ga hku ဖြစ်ခဲ့ရင် ngu ai nga, byin nan byin nan, lu nan lu nan, ngu ai ga sha nga ai. Ya Israela kashu kasha ni hpe nanhte du ai shaloi, nanhte jaw na galaw ra ai bungli mali ni hpe Karai Kasang Mawshe a marang e Israela kashu kasha ni hpe matsun. Nambat langai gaw hpa rai i, nga yang, dai ni Karai Kasang gaw hkungga jaw ai shaloi, hkungga lahkawng nga, langai gaw ga shaka la nna galaw ai hkungga, lahkawng gaw anhte mayu yang galaw ai hkungga lahkawng. Mayu yang galaw ai hkungga gaw, nang galaw mayu yang galaw, n galaw mayu yang hkum galaw, na na lata la ai. Rai timung, ga sadi hte seng ai hkungga gaw, anhte lata la n mai. Karai Kasang galaw nga hpe, anhte galaw na lam sha. Ndai hkungga kaw na, wan nat hkungga hte ru hkaw nawng ai hkungga ngu ai lahkawng hpe Israela kashu kasha ni matut galaw ra ai yaw, Karai Kasang matsun ai. Anhte lai wa sai, i Jaw Jau laika, Hpung Mat Wa laika hkan mung lawm sai, anhte wan nat hkungga, i ya, anhte nau nna ga gaw ru hkaw kau nawng ai hkungga, i wan nat hkungga Karai Kasang shawng kaw la sa ai hkungga hpe, mahkra hpe hkungri ntsa mara re nna, wan hte nat ai hte, i, hte nna na Karai Kasang kaw nawku daw jau langai mung n mai nga da, mari ntsa. Tsun yu ga gaw, jaw jau ai tinang a asak prat mahkra hpe langai n nga ga Karai Kasang kaw nawng kau ya ai. Nat ai, burnt offering. Shi a lachyum gaw, wan hkut hku na ndai nawng ai mungga ni mahkra htaw ntsa de lup mat wa ai ngu ai lachyum re. Israela kashu kasha ni nanhte lamu ga nnan du ai shaloi mung, nanhte a asak prat mahkra hpe Karai Kasang gaw ap da ra ai yaw, ngu ai hpe dum na matut galaw shangun ai re. Ru hkaw nawng ai mungga, Karai Kasang gaw nawng ai shaloi, tsabyi ntsin ni la sa ai, manam pyaw ai sau de, chya kajau re nna, ndai ntsin ni hpe hkungri ntsa, lapri gaw lapri, kam ai ni hpe gaw ga ntsa de yawng ru nawng kau ra ai. Langai mung n mai nga ai, yawng ga ntsa de ru nawng kau. Lachyum gaw, nanhte Karai Kasang a manda dinghpring yu ai rai yang, Chyum laika gaw tsun ai hte n rai. Anhte a n-gun atsam, machye machyang mahkra, Myen hku gaw ကိုယ်စိတ်နှလုံးသုံးပါး, Karai Kasang hpe ap ra ai, daw jau kau ra ai, Karai Kasang a lata hta bang da ra ai lachyum re. Karai Kasang a man kaw dinghpring ai chyeju matut na lu na. Dai ni anhte shaning nnan de shang wa ai ahkying ten hta mung, anhte a n-gun atsam machye machyang mahkra hpe Karai Kasang kaw ap da ai zawn, anhte galaw na amu magam ni mahkra hpe mung Karai Kasang e nang lam madun ai hte rai u ga, Karai Kasang a lata hte kamhpa ai hpe yawng hpe nawng da ai lam hpe galaw ra ai, galaw ra ai. Dai majaw hkaw kau ai, nawng kau ai, jaw kau ai, ngu ai lachyum re, Israela sha ni a kashu kasha ni matut galaw ra ai magam hku. Dai majaw kasa Pawlu gaw, 2 Timohti 4:6 kaw hpa tsun ai i nga, hkungga zawn nawng kau ai nye a hkum nan hta ngai pru lai mat wa na aten du magam ra ai. Shi si na aten hta tsun ai rai nga, shi a hkumhkrang mahkra hpe Karai Kasang a matu nawng kau ai hkungga zawn, shi asak hkrung lai wa sai. Tsun yu ga gaw, dai ni anhte a kalang kalang Karai Kasang a matu anhte daw jau ai, ap nawng ai, ngu ai shaloi, i kalang kalang, n-gup sha nawng, i nkau mi gaw n-gup kaw na hpara, hpara, hpara nga tsun, myit kaw na gaw Karai Kasang hpe n ap da ai ni law law nga, myit kaw na gaw kam ai hku myit, kam ai hku ka, nkau mi gaw myit masin gaw Karai Kasang hpe nawng taw nga, n-gup gaw hpa myit, kam ai hku tsun. Dai hku n re, Karai Kasang hpe daw jau ngu gaw mahkra, hkumhkrang myit masin mahkra Karai Kasang lata de ap da ai lam re. Israela masha ni nanhte dinghpring yu re yang, dai mung ni hpe matut na hkra. Nambat lahkawng, matut na jaw ra ai hkungga nambat lahkawng gaw hpa byin ai i nga, manawt hkungga hpe galaw ra ai. Anhte lai wa sai jaw jau laika gaw, anhte yawng na ga, shawng nnan na nngai ai nsi nai si, shawng nnan lu ai, i, arung arai, i, hpaga yungga, i, mahkra hpe Karai Kasang shawng kaw manawt ga nna jaw jau ra ai. Yuda ni a htunga hkungga lahkawng nga ai, manawt hkungga hte nwat hkungga. Nwat hkungga ngu gaw, jaw ai rai hpe Karai Kasang shawng kaw la sa nga shawng nngai nsi nai si mahkra hpe, dai hku makau de dai hku nawng ai, nwat hkungga Karai Kasang hte ap ya. Ya na, manawt hkungga ngu gaw, du ai arai mahkra, shawng lu ai u di, shawng lu ai alu, shawng lu ai hkam shi lu mahkra hpe Karai Kasang lata de jaw ya ai, bai hkam la, bai jaw ya ai. Manawt hkungga ngu gaw htaw ntsa de nawng ai hkungga re. Hkam la lu ai chyeju ni mahkra gaw Karai Kasang e nang hte seng ai, na majaw re, ngu na Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam, matut na hkum la madun ai lam re. Dai ni anhte chyeju hkam la lu ai ngu ai shaloi, anhte asan sha chye na na hkyak. Anhte jaw na chyeju lu la ai n rai nga, chyeju lu la ai majaw, Karai Kasang hpe shakawn ai, Karai Kasang hpe jaw ai lam re. Mahkra gaw Karai Kasang kaw na hpang ai, Karai Kasang tsawra ai, anhte hpe shawng nnan, Karai Kasang shawng nnan anhte hpe hkye la ai, Karai Kasang anhte hpe shawng tam la, dai re. Karai Kasang anhte hpe shawng tsawra majaw, anhte tsawra chye. Karai Kasang anhte hpe shawng hkye la ai majaw, anhte hkye hkrang la ai lam ni, dai hku sha, Karai Kasang hpe dai ni anhte chyeju dum ai law ngu tsun nna, Karai Kasang anhte hpe chyeju jahkrat ya n ni? Karai Kasang a chyeju hpe htam la da ai re majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam tsun ai lam re. Chyeju dum ai lam tsun ai lam. Karai Kasang man gaw dinghpring yu ai rai yang, Israela numsha ni a kashu kasha ni, nanhte mungdan mingdan gaw dai lam matut galaw ra ai. Dinghpring ai chyeju lu na matu, dai wa anhte myit chyu na matu nga. Ya ndai Israela amyu sha ni Hkanan mung de n mabye shi, Karai Kasang tsun nga ai, nanhte gaw lamu ga ningnan de du yang, nanhte hkam la lu ai shawng ai nsi nai si ngai hpe nawng ra, shawng lu ai alu jat gumhpraw, manam pyaw ai sau, tsabyi ntsin, mahkra ngai hpe hkungga nawng ai lam gaw shalawm ra ai. Karai Kasang dai hku shawng matsun nga ai. Rai timung, ya Israela masha ni ndai lamu ga de du sai, n du shi ai. Rai timung, Karai Kasang dai hku matsun ai hpe yu yang, dai Israela masha ni a kashu kasha ni hpa chye mai ai i? Ndai lamu ga gaw anhte n du shi rai timung, du ai shaloi Karai Kasang shi hpe daw jau na matu, grai tsawm htap ai, mu mai ai, nsi nai si lusha ni hpe Karai Kasang gaw hpa byin tau na, shaman da chyalu re. Manam pyaw ai sau, dwi ai tsabyi ntsin mahkra Karai Kasang gaw tau na, jahkum tsup da chyalu re, ngu hpe chye mai. Dai majaw mi yet, anhte gaw Karai Kasang hpe jaw jau ai, Karai Kasang hpe hkungga nawng ai ngu gaw, nawng na lu ai n rai nga, lu ai re majaw anhte nawng ra ga re, nawng ra ga. Dinghpring yu yang dai amu hpe mung matut galaw, manawt hkungga nawng ai, Karai Kasang e hkam la lu ai chyeju nang shawng, Karai Kasang e anhte lu la ai htam shi lu nang shawng na a matu re, ngu ai makam hte matut asak hkrung ra ai. Nambat masum, hpa tsun ai i, Israela amyu sha ni nanhte hte nanhte nta kaw nga ai, nga lawm ai ni mahkra, mara lahkawng a lam hpe yubak lahkawng langai gaw, nanhte n dum shami shut ai yubak a matu, hkungga nawng ra ai. N dum shami shut kau ai hkungga marang e nanhte hkungga nawng ai rai yang, mara dat ai hpe bai hkam la lu. I dai wa anhte chye na na lam nga, n dum shami shut ai mara hte dingsang shut ai mara lahkawng nga. N dum shami shut ai a yubak a matu gaw, mara raw ai chyeju hpe lu la ai. Dai gaw, mara raw ai chyeju hpe lu la ai. Dai ni anhte n dum shami shut ai mara ngu ai shaloi, i kalang kalang, i, ya ndai gaw dum taw nga, anhte nawku hpung masha ni mung hpung up wa kaw na hkawt, i, ga shadawn manang wa hpe, i, myit hte, i, pawt ai nu chyum laika gaw sat ai bungli de, tara hku shi hpe tawt lai ai lam rai nga, masha sat ai amu re, masha wa lu ai hpe manawn ai mung, marin ai lam re, nga i. Tsun yu ga gaw, n chye i chye, lu hkan nang ai i nga yang, kalang kalang lu hkan nang ai, kalang kalang gaw, n dum shami, i, myit kaw na, i, shut ai mara a matu gaw, Karai Kasang mara raw jaw ai, mara raw jaw ai. Ya dai ni anhte kyu hpyi shagu, i, nawku jawng gaw kyu hpyi ya mu, hkum tsup kyu hpyi ya mu, Karai Kasang wa ya ni a mara raw dat ya rit. Nta gaw anhte jahpawt shana kyu hpyi, rai langai sha kyu hpyi ya mu, Karai Kasang e tinang a mara raw dat na matu anhte galoi mung hpyi ai gaw, n dum shami shut ai mara hpe Karai Kasang raw dat kau ya na matu rai nga. Dai hpe nkau mi anhte chye na shut ai, Madu Yesu gaw wudang ntsa galaw kau sai gaw, hpa majaw mara raw naw kyu hpyi ra n ta? Jaw gaw e, nang n dum shami shut ai mara nang n galaw ai rai yang, dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte Karai Kasang man gaw n dum shami shut ai mara, n shut ai masha gaw langai mung n nga. Magam gun ni kaw na hkawt hkum masha ni yawng shut chye ai hte re majaw, Karai Kasang man gaw sit shang shagu, anhte gaw n dum shami shut ai mara a matu hkungga nawng ra ai, Israela amyu sha ni. Rai timung, dingsa shut ai mara, dingsang galaw nna shut ai mara a matu gaw, mara raw na lam n nga ai. Ndai gaw dingsa shut ai ngu shaloi, anhte n chye na shut ai hpe tsun ai n re. Anhte Roma laika gaw lawm ai lani mi, hpang jahtum na nhtoi du shaloi la, Karai Kasang a man kaw anhte du ai shaloi, Karai Kasang jeyang na ra ai. Dai shaloi na Karai Kasang san ai shaloi, "E Karai Kasang e, nang hpe ngai mungkan ga hta asak hkrung ai shaloi ngai n chye. Ngai hpe tsun dan na masha mung n nga ai hte majaw, ngai na mung n na ga ai," ngu yang, Karai Kasang gaw dai wa hpe mara raw na n re? Shi n chye majaw shut ai rai nga ai, rai timung, ndai n chye majaw a marang e mara raw na n re? Hpa majaw nga yang, Karai Kasang hpan da ai makau grup yin hpe yu nna, Karai Kasang nga ai lu hpe nang chye ga ai. Tsun yu ga gaw, anhte n chye na shut ai law mu, tara gaw n nga ai. Pyi ga shadawn anhte mung tara gau, freeway ntsa gau ai i, mai 70 nga, kalang kalang anhte mu ai mung nga, n mu ai mung nga, n mu na mai 80 gau ai pya da, ticket jaw yang, officer wa ngai n chye na re nga, oh, nang n chye na shut ai i, n dat kau ya ai i. Nang n chye na shut ai rai na re gaw, ticket hpang de n shut. Dai hku chye. Tsun yu ga gaw, dingsa shut ai ngu gaw, n chye na shut ai mung lawm ai, chye nga ninglen tawt lai ai mung lawm ai, ngu bai yang, daw kaba 15 sum 12 gaw shi, ndai laban shani hpe tawt lai ai, ramma langai a lam hpe tsun nna tsun ga ai. Ndai ramma gaw laban shani hta, Karai Kasang masat da laban shani hta hpun wa hkwi ai a marang e, si ari hkrum ai, nlung hte kabai sat ai, nlung hte kabai sat ai. Tsun yu ga wa, dai ni Karai Kasang masat da ai nhtoi, Karai Kasang a laban re, Karai Kasang a nhtoi re, Karai Kasang a aten re ngu anhte masat da ai hkying ten hta, hkum galaw ngu hpe anhte tawt lai ai ngu gaw, laban shani hpe tawt lai ai ngu gaw, hpa hpe tawt lai re i nga, Karai Kasang a ga hpe n le ai hte bung ai zawn, Karai Kasang a ahkying hpe n gawn n sawn galaw ai ngu gaw, Sara ai nu wa ni, dai ni anhte laban shani shagu, nawku jawng gaw sa nga ai. Laban shani rai majaw, nawku jawng sa ra ai, kaji e kaw na kanu kawa ni a dawk bang dat ai majaw, sa gaw dung nga ai. Rai timung, Karai Kasang a shawng gaw, nang hkungga lat ra re nna, sa du shang lawm ai lam gaw re i? Tinang myit yu na lam rai nga ai. Karai Kasang tsun ai dai re. Karai Kasang tsun ai dai re. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu gaw anhte Mahte a laika daw kaba 12 sum 11 wa asan sha tsun ai i? Anhte n dum shani shut ai mara a matu gaw mara mai dat kau ai da, rai timung, wenyi hpe shatan n hkan ai ga a matu gaw raw dat kau na matu n mai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang gaw myit masin hpe yu ai Karai Kasang re. Karai Kasang a shawng gaw, Karai Kasang masat da ai shara, Karai Kasang hpe nawku na ngu masat da ai aten ladaw hta, Karai Kasang a man gaw anhte dung ai shaloi, Karai Kasang a man gaw nang gara chyawm myit masin hte shang lawm taw ai ga, Karai Kasang a aten, Karai Kasang a ahkying, Karai Kasang a nhtoi hpe n mai shut ai, n mai shut ai. Israela amyu sha ni, Egutu kaw na pru wa ai ban ni, laban shani n chye ai, Karai Kasang a ga hpe n le ai, Karai Kasang tsun ai hte maren, yawng nang mali kaw si nna ngam ta, no excuse ngu ai, wenyi hpe shut ai kaw dat na lam n nga ai. Israela amyu sha ni Yawshu hte Hkalap hta lai na langai mung n lawt ai. Tsun yu ga wa, Karai Kasang a ga gaw tsun yang tsun ai maren, hpring tup nga ai, i, hpring tup nga ai ngu hpe tsun ai ga, hpang jahtum na mali, Yuda amyu sha ni nanhte lamu ga nnan du ai shaloi, nanhte matut nna galaw ra ai lam langai gaw, nanhte a palawng hpun ai palawng htaw matu gaw, nanhte desit tsawm ai i ban byau, byau da ra ai. Ya anhte nkau mi Yuda Ju masha ni hpe mu ga ai ni nga na re, shanhte hpun ai palawng, ndai kaw i, ndai gaw sumri hte gyit ai na, ndai sumri jahkrat da ai, ndai yawng gyit shakap da ra ai. Ndai bungli hpe mung nanhte gaw shu mashi shu masha prat du hkra, ndai Aron malai hpe nanhte lang ra. Hpa majaw ndai hpe gyit shakap da ai rai? Nanhte shu mashi shu masha prat du hkra, Karai Kasang tsun ai, Karai Kasang a matsun ga hpe dum nna, hkan sa hkan nang na matu re. Ndai hpe mu shagu, nanhte a kaji kawa ni zawn Karai Kasang hpe bai kalang mi bai n shut na matu, nanhte dum taw nga na matu re. Ndai hpe mu shagu, nanhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re, san seng chyoi pra ra ai ngu hpe chye na matu re. Chye na matu re. Dai majaw, Yuda numsha ni a matu ndai kaw shakap ta ndai, shanhte a ndai ban de gaw gade ahkyak ai, shanhte sa ai, hpun ai palawng gaw shanhte galoi mung lawm ai. Anhte Chyum laika gaw lawm ai, Dawid wa i, Shawlu hkawhkam hpe sat na matu gyam ai shaloi shi lu sat ai rai nga ai, rai timung, shi lu n kam sat na shi mara raw dat kau lu ai ngu hpe madun na matu, Shawlu hkawhkam a ndai ban jau hpe di nna i, shawa hpe madun ai. Tsun yu ga gaw, Yuda numsha ni matu grai ahkyak ai, ban jau. Lachyum gaw hpa rai i? Yuda numsha ni a ndai ban jau kaw da, i, sumri manga nga ai. Ndai manga kaw bai hprit dat jang, sumri matsat bai pru wa. Ndai manga hte matsat hkawng gaw 13 re. 13 re ndai ban jau hpe, i, Hibru hku na shi a lachyum gaw hpa hpe tsun ai i, nga, Hibru ga gaw anhte gaw ga si hte nambat hte tue taw nga re majaw, ndai Hibru ga hku na ndai ban jau hpe gaw, nambat hku na gaw 600 ngu ai lachyum pru ai. Dai majaw 613, 613 ngu ai, Karai Kasang a matsun ai ga hpe galoi mung dum taw nga na matu, palawng kaw noi da ra ai lam re. Ya, Yuda numsha ni a hpun ai palawng, shanhte a hkinjawng ni i dagraw ai palawng mahkra hta lachyum rawng ai i. Ya, dai ni a Wunpawng numsha ni a ndai htunghking, gumhpraw na ndai ban jau gaw, sumri gade lawm nna hpa lachyum hte galaw re n chye. Israela numsha ni a ban jau kaw lawm ai mahkra gaw, Karai Kasang hpe dum taw nga ai. Ndai ban jau hpe n mu yang, dai wa gaw Yuda masha re, ndai wa gaw Karai Kasang a kashu kasha rai nga ai re, ngu nna masha ni chye na zawn, tinang hkum tinang mung galoi mung hpa de, san seng chyoi pra, hpa majaw ngai gaw Karai Kasang a kasha re, ngu hpe dum nga na matu re. Dai Bukhawm laika daw kaba 15 kaw lawm ai, lamu ga ningnan de shang wa na rai nga, Israela kashu kasha ni hpe dinghpring ai chyeju lu na matu, Karai Kasang matsun ai lam ni re. Ga shaka ningnan, ga shaka dingsa gaw, Israela kasha ni hkan nang ra, tara, mahkra hpe hkan nang yang, dinghpring ai chyeju lu na, mahkra kaw nan langai shut yang mung yubak mara re, dingnye lu na, lawt na lam n nga, 613 nga. Ya dai ni anhte ga shaka ningnan de du wa ai Madu Yesu Hkristu a marang e, Karai Kasang hpe myit masin mahkra de na, hkumhkrang mahkra, n-gun atsam mahkra de tsawra u, dai hte maren na a htingbu wa hpe mung tsawra u. Lahkawng ja, ndai lahkawng gaw, Karai Kasang matsun ai ga mahkra a ginchyum rai nga ai. Dai chyeju lahkawng hpe anhte lu galaw yang, Karai Kasang a man gaw anhte dinghpring ai ni re. Tara 600 jan hpe anhte n hkan ra, Karai Kasang hpe tsawra na i? Karai Kasang hpe tsawra ai zawn, tinang a htingbu wa hpe tsawra ai rai yang, ya ndai gaw dum taw nga ai ni, anhte hpung up wa kaw na hkawt, anhte kadai lu tsawra ai? Karai Kasang hpe anhte myit masin, machye machyang, hkumhkrang, tinang a htingbu wa hpe anhte kadai lu tsawra ai mungga kaw tsun ai zawn, kadai lu tsawra. Kadai lu tsawra yang, anhte Karai Kasang a man kaw dinghpring na lam n nga ai. Rai timung, dai ni anhte dinghpring ai chyeju lu ai. Israela amyu sha kashu kasha ni, shi jaw da tara ni mahkra hpe lu shatup yang de, dinghpring ai chyeju lu ai. Dai ni anhte mahkra kaw na lam lahkawng hpe yang anhte hkan nang yang dinghpring ai chyeju lu na, dai lahkawng hpe mung anhte n lu galaw ai. Karai Kasang n chye i, chye law. Ya dai majaw, dai ni anhte December i Madu Yesu Hkristu shangai wa ai ngu gaw, Madu Yesu Hkristu a marang e anhte dai tara ni hte anhte hkum tsup ai. Anhte n lu galaw ai, Madu lu galaw ai. Dai majaw, ga shaka dingsa hta, lamu ga ningnan de shang wa na Israela amyu sha ni hpe tsun ai. Dai tara ni mahkra gaw, nanhte dinghpring ai chyeju lu na matu re. Dinghpring lu yang, dai tara ni mahkra hpe galaw u. Tara gaw dinghpring na matu matsun ai. Ya dai ni anhte hkam la ai Madu Yesu Hkristu gaw, dinghpring ai lam hpe anhte hpe jaw ya ai. Grai shai. Israela amyu sha ni dinghpring lu yang, nanhte shakut ra. Dai ni anhte Madu Yesu Hkristu hpe lu la ai ni, anhte shakut nna dinghpring ai n rai nga. Madu Yesu Hkristu a anhte a malai si hkam ai, galaw ya ai, amu magam a marang e, anhte gaw dinghpring ai chyeju hpe lu da ai ni re. Mayat anhte kahti galai hti ai gaw law, Madu a marang e, Madu Yesu Hkristu malai tai jaw ai a marang e, anhte gaw dinghpring ai chyeju ai ni hpe lu la ai ni re. Dinghpring ai chyeju ni hpe lu la ai. Karai Kasang a man gaw, Israela masha ni shut ai, Karai Kasang yawng hpe shamyit kau na matu tsun ai, Mawshe tawngban ai. Karai Kasang asak kaba ai hpung ning mahta mahkra hpe ngam da ai, Israela kashu kasha ni hpe Hkanan mung de bai sa ya ai, Mawshe tawngban ai a marang e. Dai ni tsawra ai nu wa ni, Karai Kasang man wa anhte dinghpring ai masha langai mung n nga ai, rai timung, Madu Yesu malai tai jaw ai a marang e, anhte gaw dinghpring ai chyeju lu nna, Karai Kasang a sumsing mungdan de lu sha ai chyeju hpe lu la ai ni re, lu la ai ni. Dai majaw, dai ni anhte sak hkrung ai aten, hkying ten hta, anhte gaw Karai Kasang a mungchying sha ni re, Karai Kasang a mungdan de du sai ni re, du na ni re, Myen hku gaw kawng-ken naingan da, mungchying sha jet a, mungchying sha zawn anhte nga ai. Anhte a hkumhkrang, Karai Kasang a mungchying sha re majaw, Karai Kasang ra sharawng ai hku na asak hkrung ra ai. Asak hkrung ra ai. Dai majaw, 2 Korinhtu 5:21 gaw hpa tsun ai i, nga yang, shi hta e Karai Kasang a dinghpring ai ni, da. Madu Yesu gaw tsun ai rai nga, Madu Yesu a marang e Karai Kasang a man e dinghpring ai ni, anhte tai wa u ga, shi yubak n chye ai wa hpe, anhte a matu mara yubak shatai wu ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni, anhte poi daw shang ai hku gaw, dai Madu a chyeju hpe myit dum na matu hpe, Karai Kasang a man gaw dinghpring na matu anhte n lu galaw ai, anhte a marang Madu Yesu Hkristu galaw ya ai chyeju hpe anhte dum na matu hpe, Israela kashu kasha ni, lamu ga ningnan de shang nna, ban byau noi da ya, ban byau hpe mu yang, dai Israela Karai Kasang a kashu kasha ni re, mung sha ni chye ai zawn, tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte ban byau gaw n noi, rai timung, anhte hpe yu yang, dai gaw Karai Kasang a kashu kasha ni re ngu hpe, anhte chye na matu, anhte a myit masin hta Karai Kasang a mungga hte matut na asak hkrung ra ai. Ya dai ni anhte Karai Kasang man kaw dinghpring ai chyeju hpe lu la sai kashu kasha ni re majaw, dai Madu Yesu Hkristu a chyeju hpe dum ai myit masin hte anhte yawng sha, 2022 ning hpang shadum na, December shata, Christmas shata shawng nnan bat na poi law de shang wa ga, ngu yawng hpe jin yu hku re. Poi daw gaw lit ang ai, anhte ntau ni ma chyeju hpe shawng kaw shara da ya rit ngu jin yu ai.